Baru nemu duit 1 miliar di wadah bawang. Idak beli rumah? Ah, mana paten. Belilah rumah di Rabiah Residence Duo. Lokasinyo di kota, idak di pinggiran, tepatnyo di Jalan Rustini, Sukomaju. Kalau ke bandara, deket, paling 2 menitan. Itu kalau pakai Ninja H2. Tapi kalau make kendaraan rakyat kebanyakan, paling lamo 10 menit lah ye. Pokoknyo dak jauh dari simpang Jalan Baru. Nah, soal rego biso diatur. DP 10% biso, cicilan 3 jutaan biso, cash bertahap pulo. Tipenyo 80, luas tanahnyo 100 meter persegi. Plafon biso request, kamu nak PVC atau gipsum. Rangka bajanyo nomor 1, dijamin idak patah tengah. Lebar jalannyo 6 meter, luar dalam acian, keramiknyo granit 60 kali 60, bebas banjir, Lur. Tanah asli, bukan timbunan. Pagar keliling, one gate system, sertifikat SHM, IMB dong. Genteng metal pasir, kusen dan pintu kayunyo kelas 1. Kloset duduk plus shower, karpetnyo cor beton. Ado taman di depan rumah. Listrik 1300 watt, PDAM aman. Total 14 unit aja bae. Pokoknyo dibikin se-eksklusif nian. Cuma untuk kamu, para sultan di Palembang. Nah, jadi kalau kamu ke sini nyebut Amir, kamu bakal dapat AC ini. Rugi kalau kamu idak nyebut Amir. Dan inget, di sini cuma siso empat unit lagi, begancang.